Hey, comot for road. That thing wey happen for AY life, e don happen again. $2,000, na my shoe still dey my leg. I dey craze. Shortcut. Close this show. Let other people that will perform come and meet me, I will pay them. Leave comedy for Shortcut 5.0. Cruise. Help me make welcome one of the newest kid in the block, killing it, east, west, north, and south. Make some noise for Ogbuefi I Go Talk. It's Gazi Cat Productions. Anyị ejeka maka ndị akpọchiri ike. Anyị ejeka maka ndị akpọchiri ike. Don't mind me, esi m market, so I'm still new to technology. Yeah. DJ, because you hear say from a market, you come play that song for me. If from Nairobi. Hey, yo. She, man. Play something here, na. Something Lagos style. Na. At least I now represent. The last time cross, now you no know see. Now you no know the last time cross, now you no know see. Hola, hola. No be for the music to play. Na the dance step. Ebe a ka ike gwụrụ. It's only main market people. Na dem no sabi dance. Anything wey dem do, e dey enter beat. Just play the song. Main market song. The last time cross, now you no know see. Now you no know the last time cross, now you no know see. Hola, bring her down. Then you go call a friend. Odogwu, ọkwọ njie. The last time cross, now you no know see. Now you no know the last time cross. Abuja, good evening o. In case you're meeting me for the first time, my name is Ogbuefi I Go Talk. Main market. The only thing wey I know how to do is how to make money. Because na for main market you go come, you go jam main market man dey count money. You no go do mistake for that money, but you go dey greet you. One, two, three, four, five. Mpoke, good morning. Na morning, na 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ụmụazị akwa na ha pụta na 11, 12, 13, 14, 15. Your wife nkọ, o je school runs na 16, 17, 18, 19, 20. Ife ihe dollar na-eme, ọ dịgo chọrọ ituo na 21, 2, 23, 24, 25. Wetin you go talk about Tinubu? Kịtịkpa gbagbuo na 26. Na joke o, na joke. Yeah, before person that go ihe na. They say na 10 minutes I get. Shortcut, they give me 10 minutes. Ugwebezi. From Onitsha, I fly, come here. This guy, forget, don't mind my Ero and Aro. I from Anambra, we dey get problem with Ero and Aro. So take it the way you see it. I fly from Onitsha, come here. This guy dey give me 10 minutes. As how? Nke gịnị ji eme ka o ji wuru onye a? Oh boy, Abuja girls, you people, the way una dey dress, sometimes I go dey say, make una come Onitsha, at least make una come rebrand our girls. See as una fix fingernails. E get one, two girls wey dey my back when I sit down there. They fix their fingernails, come carry picture put there. If you see how beautiful Onitsha girls, especially ndị Awada. Onitsha girls no dey fix fingernails for fashion. Dem dey fix am to chop fish, barbecue. Otu ahụ ọ na-apụ ọkụ ofu nkọ. Fish of 10,000 go dey like fish of one two. And na that time they go come begin give you pet name. Abuja girls now, una dey give pet name. My darling, my baby, my boo boo. You no get man wey dey here wey they go call boo boo, wey network go still dey normal. If you think I'm lying, make Regina call him husband here, boo boo, you go see am. You go come lick him ear. Yeah. Woo! The way wey Ned go take go house, una no go know. Baby, let's go, let's go, let's go. My wife, let's enjoy the show. Show again. Show, show, show. What are they showing? Come and show me something at home because I see show. Are you showing here? They show again. You don see where Awada girls dey give you pet name? As he carry the fish, he go look you. Daddy. Nna o. Oyom. Nna m ịwụ chi, chi ahụ gbukwa gị di ya. Mama ị na-achị. Don't mind the way I'm speaking Igbo. In case you're not hearing Igbo, no vex. Look for interpreter. If I speak, ị jụọ ya, ọ sị gịnị? I'm a proud Igbo boy, anytime, any day, anywhere. I go dey speak am. If China people, na we dey do ourselves for Africans. If China people go still at this 21st century do their product finish, still use their China language, write am, send am come, we go buy am. Why won't you be proud of where you're from? Ọ na bụ ezigbo onye Igbo taa, but you know say if you come Onitsha, you get the guys wey we dey call ndị obodo. Na those people dey greet like this. Patata uchoi, ska ọbụla ọbụla ya. Mpaka mgbanụ ushetos. Mpaya anya ụgha ahụrụ. Mpọndụ ọlụgụ jen. Mpaka mberi akwa ndị kolos. Iyo! Onitsha is a very beautiful city, but now if you bend down, you go see Onitsha. Onitsha very sweet, very fine. The PRO of police, MPF, sir, I greet you, sir. Well done. Now, Onitsha, una come. The police cool, oh, down. They come Onitsha, no say police no be gra gra. I'm telling you. Onitsha, wey be say big man. Before, they use siren. Wow, wow, wow. Now, for Onitsha, you go put your siren. Wow, wow. Wow, wow. Driver go press am again. Wow, wow. Wow. Na siren dey use the hand dey off now. Everybody is loyal. The one wey fear me one day, we dey check for police. The police dey check my paper. I one time run from back. People dey run, dey come front. And police look me. Who dey pursue them? I say, I know. No be me and you dey here. Which side dem dey run go? I say, no be you dey check my paper. He say, no vex o, carry this gun, I dey come. I need you guys to like this video, share the video, and subscribe. If my guy, run am for me now. Peace out.